улуғ ӱлӱкӱн полчаттыр пістің Хакасиядаң газетаға, хабарларға 90 час толчаттыр. Аннаңар мин сағынчам алғыстабызарға газетада тоғынчатхан арғыстарға пу улуғ ӱлӱкӱннең. Мин газетаға илееде чыллар пазынчам, хығырарға килісче, не, хынып хығырчам аны. Ниме, алынҷа чоохтирға кирек, аның позының оңдайы пар, Хакас газетадаң. Ол пістің журналисттер хакас тілінең пасчатса, пу хайдағ ниме полча экономикада Хакасияда. Олар хайди-да пос кӧңнінең чарытчалар ол сурығларны. Орыс газеталарда, пасха, ниме, средств массовой информацияларда, андағы чон хайди-да пір сарин кӧзітчелер, а пістіңнер аны хайди-да пос оңдайлы чарых кӧзітчелер ол, ниме, кӧзітчеткен сурығларны. Вот аннаңар мин алғапчам анда тоғынчатхан журналисттерні, хазых ползыннар, кӧңнілері улуғ кӧдірзін чахсы тоғынарға. А пістің Хакасияда кӧп ниме пар, тігі, кӧзідерге, хайди чуртап парча чон, хайди чуртап парча экономика. Алғыс сірерге тоғызыңар ӱчӱн, хазых полыңар.